Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 31 tarík, 7 mac, 2025. Bicibbaror hóboror máze onora beggúnore istikbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA ye Arkan State ot máze kobza goijjé dé cóor ókkolot Rohingya ókkolor dhoóñr ar becá-becí zulum ottacár. Amerikar ambassador Thailand ot asé dé Sin Onir torfóttun Thailand or sorkarore aró Bormar junta military sorkare ze uggúa búdore goríyore zaibo hoór íbare gosíyore noloibar. Sairgán decé miliyóre Bormar junta military sorkare Rohingyar uore genocide goijjé dé inor uore ICJ t máze case file goijjé dé innin ICJ r torfóttun gosíyore loiyé. Bormar junta military sorkaror noiya goríyore parliament bana aiyér dé election olla. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA ye Arkan State ot máze 17wán town or bútottun 14wán town kobza goijjé dé, ér bútore hás goríyore Mondu, Busidong, Rasidong cóorot máze héndilla olfo olfo Rohingya ókkol tágil goi dé, e inore junta military sorkar loiyore lorai goijjé dé cómot máze nizor farattún nelai diyore héndilla kissú farailla ókkolore farat máze zaibolla ejazot donor fore héndilla ar kissúre aiccóic zontoni terrorist Mog bagi AA ye ejazot no de dé héndilla fara innin óilde Da Pian Chong, Yeni Thong, Ta Yin Kim Manu, e fara inninor accíl dé Rohingya ókkolore farattún nelai diyore héndilla IDP camp baniyore terrorist Mog bagi AA ye aiccóic zontoni ítarare camp ot máze rakí diyé dé enanor zoriya. Ar hás goríyore ei camp ot máze terrorist Mog bagi AA ye raikké dé ítarare honó hána fina ar dabai ocúd goríbolla héndilla cúzuk ókkol no tákonor zoriya ei camp ot máze asé dé manúic ókkol hána fina loiyore, dabai ocúd gorá loiyore héndilla becá-becí duk tokolif faiyore zar buli hoiyore hóborot máze fa giyé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé dé cóor Mondu Busidongot máze ze Rohingya niki basiyore accíl, ei ítarare terrorist Mog bagi AA ye héndilla óiya noiya elzam ókkol lagaiyore héndilla becá-becí thiañ héndilla ar zulum ottacár goríyore aiyér dé enanor zoriya Mondu cóorottún Rohingya ekzone hoiyore aiccé dé héndilla terrorist Mog bagi AA ye ze zulum ottacár gín niki goríyore aiyér hínnin junta military sorkare uddúni no goré buli hoiyore aiccé. Amerikar ambassador Sin Onin zibá niki Thailand ot máze asé, ei íbar torfóttun hás goríyore Thailand or senior level or sorkaror zimmadar ókkol loiyore Thailand ar Cambodia dini decé ze uggúa niki Assamit máze border or zoriya border or mamala loiyore héndilla uggúa lorai óigil goi dé ei íbare cántir sáñte héndilla furafuri báfe razi robbot óiyore bondó gorí faijjé dé enanor uore mocuwara goijjé dé enanot máze hás goríyore Sin Onir torfóttun Thailand or sorkarore aros goríyore giyé dé Bormat máze junta military r sorkare muntún December ya January t máze ze bútore goríyore zaibo hoór e bút íba sóiyi ar hákiki bút no de enanolla hás goríyore junta military sorkaror héndilla Bormar siyasi goróiya manúic ókkol zetará asé ei ítarare junta military sorkare ziyól mari rakíyore héndilla junta military sorkare bút goríyore zaibo hoódde ennan aza azi goríyore héndilla firi báfe bútore goríyore zai no faribó de enanolla hás goríyore íbar torfóttun Thailand or sorkarore e junta military sorkarore honó dóronor support uddúni héndilla ar e election íbare cántir sáñte gorí zaibo de election hísafe mani no loibolla aros goríyore giyé. Héndilla arek side ottún Amerikar sorkaror torfóttun junta military sorkarore hás hátiyar loiyore zenni niki dóco dóriyore goríyore zadde kumpani ókkol asé, e kumpani inore sanction maijjé dé enni abar Amerikar sorkaror torfóttun tuli loi félaiye dé enanolla UN or hás rapporteur Bormar Tom Andrews torfóttu enanor uore hás goríyore becá-becí ferecanire zahir goríyore giyé. Sairgán dece miliyóre hás goríyoré Arakan State or Rohingya Musolman ókkolor uore Bormar junta military sorkare zuk zuk dóriyoré beca beci systematically zulum ottesar goríyoré aiyér de yíanor zoriya endilla sairgán dec inine miliyóre ICJ t mazé ei Rohingyare genocide goríyoré aiccé de inore case file goríyoré giyé de innin ICJ torfóttun inninore gosí loiyóre giyé, hás goríyoré dec innin óilde Slovenia, Congo, Belgium, Ireland, e sairgán dec inine miliyóre Bormar junta military sorkare Rohingya ókkolor uore systematically héndilla dórmor uore forók goríyoré héndilla uggúa koumoré héndilla decóttun ekkuare nelai de félaibolla ze systematically niki ítara planning goríyoré genocide ókkol goríyoré aiccé, héndilla maiyafuaindóre rape goijjé, héndilla beca beci manúic ókkolóre mari félaiyé de, nanor uore oddóni héndilla gura gura fuain ókkolóre mariyóre héndilla beca beci gór ókkol héndilla fara ókkol fura de félaiyé de, enanolla e sairgán dec inine miliyóre International Court of Justice, ICJ t mazé sairgán dec inine miliyóre dóromoré goríyoré ICJ t mazé report ar case file goríyoré giyé de inninore ICJ court or torfóttun gosíyoré loiyé buli hoiyóre ICJ prosecutor Karim Khan or torfóttun statement melaiyóre hoiyóre aiccé. Bormar junta military sorkare 2021 lóti anare kok goríyoré héndilla fura Bormat mazé ítarar hókumotor solaibolla sail de enanor zoriya héndilla public ókkole fura Borma agagurat mazé héndilla nizor hókolla ar Bormare federal democracy re aníyoré cántir sáñte public ókkol tái faribálla kucíc goríyoré aiyér de cómot mazé héndilla junta military sorkaror torfóttun aiyér de December ya January t mazé election goríyoré zaibo de íballa junta military sorkaror torfóttun notún parliament banaiyóre héndilla parliament íba óilde National Security and Peace Commission buli hoiyóre nam diyóre ei íbat mazé junta military sorkaror Min Aung Hlaing zibá accíl íba ódode Bormar Defense Force or Commander in Chief hísabe íba ódode íbat mazé táigiyé héndilla Ni Sin Ni íbare toitta Prime Minister or zagat mazé diyóre héndilla Su Win ore Vice Chairman or zagat mazé diyóre héndilla junta military sorkare hás goríyoré ódode ítarar military manúic ókkolóre position ókkol dóri diyóre héndilla power ore ítarar átot mazé rakí diyóre héndilla mumor election ore goríyoré zaibolla cántir sáñte goríbolla héndilla notún parliament bainné buli hoiyóre public ókkolóre buz diyóre zaibolla ítara notún parliament íbare baniyóre giyé de buli hoiyóre Bormar siyasi goréya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goréya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.